নানি, আর ওর দিকে বই করলাম হিসাবি নাটকে টাকা মাই কাকছে অফিস আলোচ থাকছে না রা তের একই গেলে শিখলে উনা এসতিস নকলা সিনোর কাছ মাতা হান শিখছে বাদ সেক্সে ওলটা সেটা এক সেরুপ্তে ম্যাং কোথায় শোনা আন্না কো টিংলে কো দোয়েক্ট কোনা eelkõige sai see veebiseminar mõeldud selleks, et saksa keele õpetajatelt, kolleegidelt tuli see soov seoses meie järjekordse e-konkursiga, mille teemaks oli e-õppemäng või mängud siis vendade primide muinasjuhtudele. Et siis anda lihtsalt ülevaade, missuguseid võimalusi võiks selleks kasutada. Nii et see veebiseminar ei konkureeri Ingrid Maadvere nende ülevaatlike keskkondade veebiseminariga. Lihtsalt tutvustaksin ja mida olen kasutanud, et mis kogemused on ja kutsun kõiki kuulajaid ka siis chatis kirjutama, mis kogemused on nendel, et me saaksime siis ühiselt nagu ülevaate ja lõpus on mul ka kaks uut keskkonda, mille olen hiljuti avastanud ja mis siis kohe, mille videojuhendid on peaaegu valmis, on ebaõnnestunud, et olen need varsti homme üle homme siis koolielu leheküljele toimetamas. Nii ja siis ma alustaksin, ma lihtsalt soovin, et saksakeele õpetajad siis kirjutaksid, need osalejad, kes on saksakeele õpetajad, kirjutaksid, et nemad õpetavad saksakeelt. Mitte just need, keda ma tunnen, et Piret ja Margit ja Marelit tean ja et ma sisalustaksin. Nii, kuna meil on see võistlus nagu kolmes astmes, siis Zondle on just selline keskkond, mis võib sobida väiksematele siis kuuendast üheksandani, et kuna seal on nagu sellist mängulist elementi rohkem. Ja mina lihtsalt sooviksin vahepeal tagasi sidet, et enamus nendest keskkondades on kenasti varustatud juhenditega, mis on siis kooli elus. Ja mina paneksin teile veel siia ka chatti need lingid, et te saaksite kohe ise ka minna nüüd selle veebiseminari käigus kohe vaatama või klõpsama, et kas see teile näiteks, kas see teid kõnetab või kas see teie õpilastele sobib, et siis tahan öelda, et ise olengi koostanud videojuhendi nii eestikeelse kui siis saksakeelse. Eestikeelne on videojuhend, aga saksakeelne on siis selline esitlusjuhend ja paneksin need linkid ka. Vahepeal siin koolielus oli, nad on saadavad kätte ka alati, kui lähete koolielu.ee leheküljele ja töövahendid all. Leiate siis märksõna või juba selle konkreetse nimetusega Zondle, otsite siis otsingu realt ja tulevad teile need juhendite linkid ka ilusasti silmapiirile. See esitlusjuhend saksakeelne sobib väga hästi saksakeele kolleegidele ja ta on ka piltlikult niimoodi noolekestega siis antud ja saab samult seal siis vaadata ja videojuhend on siis eesti keeles. Tegu on ikkagi nagu põhiliselt valikvastustega küsimustega. See võib olla ei ja vale vastuse variant, aga samas tuleb see küsimustik nagu ära teha ja järgmise sammuna, kui see küsimustik on valmis, siis on kõrval antud rida selliseid mängu pakkumisi, mida siis valida. Ütlen ausalt, et neid on seal väga palju ja
mõningates ma tean, mis siis olid sellised minu jaoks nagu normaalsemad, samas olen õpilastega palju teinud, siis tundus, et nendele meeldisid küll seal pallivisetega, küll seal hobustega võidusõidud ja mida iganes, et see valik on tõesti seal seinast seina. Ja minu selles lemmik õppemängus siis kalakene sõi lihtsalt selle õige vastuse kenasti ära ja kui oli vale vastus, siis ta tegi seal vist mingit häält. Nii, ja seda tsandled olen ma nüüd küll kasutanud väga palju ja tema plussiks on see, et ta on olemas ka kenasti Android seadmetele äppiina, et nii on ka võimalus nutiseadmeid kasutades siis õpilastele lasta neid siis mängida, ikkagi mängides õppida. Panen teile ka siis kaks näidet. Ja ootaksin siis võibolla tagasi sidet, et mis te arvate või on teil juba kellelgi kogemused ja saab mida öelda, et kas see sobiks. Et minu teada väga palju seda ei kasuta, aga igates väiksematele õpilastele ta minu tundides on nagu meeldinud. Ja kas on soovi, et kohe konkreetselt minna sinna keskkonda ja püüda seal siis teha, püüda seal mängu teha. Kui kellelgi on selline kindel soov, siis olen nõus seda tegema. Et ma ei näita seda ekraanil, aga nii annan siis paar minutit aega nende näidete vaatamiseks ja palun siis tagasi sidet. Ja selle keskkonna kohta saab ka öelda, et lisaks sellele, et seal saab ise koostada mänge, siis on võimalik sealt ka neid mänge märksõnade järgi valida ja kohe ka mängida. Et selles suhtes on ta igati ka nagu e-õppe vahendina tunnis kohe kasutatav. Lähen ise ka veel vaatama, minu siin kenasti avanes see pealinnade lugu. Ja samas tahan veel öelda, et vahest olid mängud ka peaaegu ka aru saamatud, et sellepärast ongi hea, et seal on valikud, et siis saab lihtsalt valida sobiliku või huvitavama. Et siin oli nüüd teises näites hääli kuulda. Päris. No nii, väga hea tagasi sida. Sain 90%. Et see oli siis pealinnade kohta.
Kas on veel küsimusi või mingi kommentaari? Ja nii tubli. Tavaliselt niimoodi ütlevad õpilased ka, et ma sain nii ja nii mitu protsenti. Ja siis mina ütlen, et ai, ai, ai. Aga et kuidas oli teadmistega? Et tihti nad klõpsavad ka nendele vastustele täiesti suvaliselt ja siis või katsetusmeetodil ja ikka täiesti selge, et kui õpetaja ka nii teeks, siis oleks siis asi päris sukas. Et kui te kirjutate jah chatti, siis te peate märkama, et selle kirjutamiskasti peal peab olema send to everyone. Et seal on väike vahemaa, et võib minna siis hoopis administraatorile. Nii, aga kui rohkem kommentaare ma ei näe, siis ma läheksin edasi. Nii, siis on siin tegemist nüüd selle kurikuulsaga hootiga. Palun mulle sätti, kes on seda kasutanud niimoodi, et on ise loonud siin kahuute siis. Ja. Nüüd ma paluksin, et kes on lasnud õpilastel teha. Ja, sest need on täiesti jõukohased siis õpilastele ka küll sõnavara harjutamiseks, küll igasuguste teiste teemade juurde ja pluss oli selles, et siia sai ju panna ka pilti ja videot, kui ma ei eksi. Mul hakkavad juba need segami minema. Aga ma panen siis veel kord ka Kahooti siis, et keskkonna linkid siia. Ja palun, kas keegi pole veel üldse kasutanud või ei tea sellest Kahootist midagi. Et minu kogemused on sellised, et on tõesti viimase aja kõige enam õpilastest põnevust tekitav keskkond. Ja kui ma alguses tegin ise ja siis lõpuks nende tegemisest pisut väsisin, siis õnneks tuli pähe, aga miks mitte sellega siis lasta õpilastel tegelda. Nii et on lasnud sõnavara kohta teha need ja kui ikka õpilas on korralikult ära tehtud see ühe peatüki juurde, siis on ta saanud ja selle nagu ka läbiinud selle mängu teistega ja enne nad kordavad, siis on õpilane saanud ikka väga hea hinde ja ikka loodan ja arvan, et nad õpivad seda nagu kasutades nagu siis rohkem. Ja muidugi on koolielus videojuhend siis Ingrid Maaperelt. Panen ka mõlemad linkid, kuna igas juhuks. Ja. Et see selline põnevus tekitav taustamuusika ja seal saab seda aega kerida kiiremaks ja see tekitab nagu tõelist elevust eriti alguses. Muidugi on siis võib-olla selleks ainukiseks, mitte ainukiseks või ka sellist miinuspoolt ka, et üks on see, et kui tegu on näiteks natukene aeglasemate õpilastega ja ta ei suuda nii kiiresti reageerida kui teised, siis ta lihtsalt jääb selles reastuses taha poole. Ja mis siis on tulnud veel välja, et tegelikult peab see wifi ühendus ja kõik tahtlid ja nutiseadmed töötama laitmatult, sest vahest on ikka nii, et keegi karjatab, et oi, mulle ei lae üles ära ja siis ta nagu jääb sellest jällegi mängus tahapoole ja on siis väga mördinud. Aga jah, ka täiesti teostatav aru saadavalt, kuidas küsimusi sisestada
ja seal aega valida ja kuidas neid saab muuta. Ja teine aadress siis ka hood.it õpilastele siis mängima minekuks. Nii, siin on lihtsalt huvi pärast läksin ka. Ka hood on samamoodi, et seal on tohutu hunnik teiste kolleegide kahuute ja kui võõrkeele õpetajatena siis sisestada vastavad märksõnad, mida otsite, siis sealt võib leida väga asjalikke asju. Lihtsalt eilse emakeelepäevaga ma sisestasin siis emakeele ja leidsin sealt ka kenasid. Enda oma on minul siin meie emakeel eesti keel, siis see oli lihtsalt hästi imelike murdesõnu kasutades eriti innovaatilistele. Või ei, ma eksin sõnul teine. Okei, mul on mingi emakeele või innovaatiline eesti ka olemas, aga ma panen teile need näited, et võite vaadata, kui siin on näiteks emakeele õpetajaid veel. Aga kas oleks ka huuti kohta küsimusi? Kui ma nüüd veel sellele saksakeelsele e-konkursile mõtlen või üldse konkursidele, siis kogemused näitavad, et saavutada paremat tulemust või et midagi võita, siis tegelikult peab tegema teistest kas töömahukama töö, kui on tegu tuntuma keskkonnaga või siis tõesti väga perfektse tööga, et tõesti on seal pilte ja videot, et oleks aga mitmekülgne või on siis mingi seeria. Nii et ka Hoodi puhul see kindlasti tekib, et kui paljud õpetajad kasutavad seda, et õpilane võib-olla kasutaks ka Hoodi võistlustööna, siis peab selleks valmis olema, et see konkurents nagu tugeneb samas. Saksakeele seisukohalt tahan öelda, et kui sisestada nüüd vendade Grimmide muinasjutud Märchen von Brüder Grimm, siis seal on ka hunnik veebiviktoriine kahuutu juba olemas. Nii. Siis üsna hiljuti ilmus päevavalgele selline keskkond nagu Kvissis. Ja tema võlu on siis selles, et panen teile ka, kas keegi on kasutanud Kvissist, antke mulle panen märku. Ja meeldib lastele rohkem ja mina tahan sama öelda, et meeldibki rohkem ja põhjus on väga just. Et põhjus on väga lihtne, et iga üks saab omas tempos, oma teadmiste järgi seda siis nutiseadmetes vastata ja minu arvates õpetajal ka on see ülevaade sealt, mida või kuidas lapsed vastavad ekraanil väga, väga piltlikult ja ilusasti näha. Nii ma olen siis kodude võimalus väga hea harjutamiseks. Just, jah. Jah, just vaikus, et ei ole tegelikult kui meenutada, kui see ka huuti algul sai katsetama hakatud, siis see kaasa elamine oli ikkagi väga, väga valjuhääleline kõik võimalikes variatsioonides. Et õpetajal on ka tõesti nagu koheselt pilt selge, kui mingit konkreetsed asja ju kontrollite. Nii, jah. Siin on mul lihtsalt erinevad näited. Kui soovite, siis ma
Aga kiidan neid, kiidan tõeliselt neid koolielu videojuhendeid ja samsamult juhendeid, et nende järgi ausalt öeldes olen mina lasknud ka õpilastel ise seisvalt suurematel eriti tegutseda, et nad saavad suurepäraselt sealt juhendid järgides ise ka neid viktoriine koostada. Ja miks mitte niimoodi, ikkagi midagi luues ju õpib alati. Nii, siin on mul siis hoopis see innovaatilisus eestisest, kes on seal emakeele õpetaja, siis võib murde sõnadega ennast kurssi viia, et see on päris lahe tegelikult koostatud ühe maalehe, hiljutise maalehe artikli järgi. Ja Estland sobib siis võib-olla mõnele saksakeele õpetajale kasutamiseks. Ja samamoodi, ega ta ei võta üldse kaua aega. Valik vastustega küsimused ja see õige ära märkida ja salvestada ja jagada. Ja kui on konto loodud, siis saab minna kas parandama või lisama või kades toimetama veel juurde. Nii. Annan teile paar minutit aega näidete vaatamiseks. Ja paluksin tagasi sidest. Just, jah. Visuaalselt kena keskkond taas. Võib-olla see ka huut võrreldes nüüd fissisega on natuke salapärasem, et näite seal väga palju informatsiooni välja viib paremat ja tegelikult nutiseadmetele tuleb õpilastele küll see tagasi side mitmendad nad just parajasti on. Aga üsises ka on võimalus tõesti panna pildid juurde, mis muudab selle küsitluse ju väga atraktiivseks ja huvitavaks, kui sinna näiteks panna hoopis nagu nii nimetas mitte õige pildid ja nii edasi. Ja koostaks ka huuti, sest ka huut on kuidagi jahmad haaranud. Aga ma arvan, et siit tuleb keskkondi, mida õpilased võib-olla hakkavad isegi rohkem kasutama. Või olen, et õpetaja loomingulisusest, mida siis parajasti mis siis päevavalgele tuleb ja mis head tagasi sidet saab. Nii, ja mina arvan, et üks sellised keskkondi on Saption. Kas te teate, mis keskkonnad on tegu? Mis seal nagu teha saab?
Taas kord head vahendit olemas. Kuna ta on suht uudne keskkond minu jaoks, siis olen ka piisavalt vähe katsetanud. Aga jällegi kiidan seda võimalust, et on võimalus minna galeriist endale teiste loodud video siis küsitlusi või video sellist õppemängu otsina ja siin kuulab kindlasti Mareli, et me oleme siis püüdnud luua selles keskkonnas juba töösid ja ega väga kaua ei läinud. Aga mis on siis põnev, et ongi see, et selleks nagu algmaterjaliks on video ja mis minule meeldis väga oli, tema Taal Värn on mul lihtsalt leitud siis üks video ja püütud seal siis neid siis lasta tõlkida neid modaaltegusõnu, aga neid võimalusi on seal veel. Et see on nüüd selline natuke algeline näide. Et seda videot, kui te sinna panete ja selgub, et oi, et ta on liiga pikk, siis seal sai väga kiiresti selle video lühemaks teha. Ja see vahele panek ei olnud üldse raske. Seal sai vahele panna ka siis teksti või siis ka valikvastustega küsimusi, et ta annab seal võimaluse sellise suurepärase võimaluse teha ühest videost selline vahva õppemäng, et kujutan ette, et kui ongi tegu mingi muinasjutu lavastusega või sellise timmitud muinasjutuga, siis on sinna ju suurepärane võimalus panna pida küsimusi ja nii kujuneb sellest tööst siis soovitud e-õppemäng. Ja ma arvan, et neid väga palju õppefilme on juba olemas, et just sellel Sapsonil on veel siin eelolevatel aastatel veel palju edu. Ja kui on huvi, siis ma olen nõus kohe sellele keskkonda sisenema ja oma tarkused ära rääkima, aga need variantid, jah, et kutsuge kaaslasi, et saate pro-variandi, sest annab siis rohkem võimalusi seal. Minu enda kogemus on see, et mul ei ole kunagi nii palju mahti, nii palju aega, et kutsuda veel teisi sinna keskkonda, sest eks me iga üks oleme kuskil erineva, kui on selline hea pambavaim koolis või siis kuskil kogukonnas, et kõik katsetavad, et tavai, et tulge nüüd, et siis annab tulemust, aga praegu on just ideaalne võimalus. Et nii ja naa, et kes suudab teisi üles kutsuda koostööle, siis juba tähes väga hea, saab rohkem katsetada. Et neid keskkondi on palju, mis niimoodi tahaksid, et see seltskond suureneks ja ilmselt ka siis kujuneb see keskkond ka edukamaks. Kas on küsimusi Sapsoni kohta? Ja siis jällegi sellest Sapsonilise e-konkursi seisukohalt on see keskkond, mis
võib tuua parema tulemuse, rääkimata sellest, kui see filmike oleks mingi õpilaste poolt lavastatud muinasjutu filming ja siis varustatud veel teksti või küsimustega nagu mitu asja ühes, siis kujutan, et see võib anda väga hea tulemuse. Annan enne ülevaat ära, siis võib-olla lõpus lähme konkreetselt kuhugi toimetama. Ja ka teksti on võimalus lisada täiesti pikka või pilti ja kontrollküsimused. Ja erinevates pausorites ja muidugi ka siis Apple seadetele. Igatahes on ta jah, vahva keskkond. Kui nüüd arvestada seda ka, et seal on ka muidugi tõesti see variant, et tasuta varianti puhul väga palju võimalusi just kui ei ole, aga ikkagi üht-teist on võimalik seal toimetada ja leida ka juba valmis tehtud videoid, mida ehk saab tundides kasutada. Nii, siis see vana hea learning apps. Kas siin on veel kedagi, kes pole selles keskkonnas mingit online harjutust teinud? Mitte, et hakkaks nüüd halvustama, vaid et lihtsalt tagasi sideks. Selle keskkonna plussiks on see, et tegelikult on tegu lihtsa keskkonnaga ja ta on seal ka juba suhteliselt palju eestindatud ja nagu väga lihtne. Plus ta pidevalt täieneb, et seal on tulnud juurde väga palju variante, mida saaks teha sellised ilusaid harjutusi, et pilt ja sõna viia vastavusse, siis võõrkeel see materjali puhul on see selline imeline harjutus, kui sõna ja pilt panna vastavusse. Ja seal on muidugi ka samamoodi palju näiteid vendade krimmide muinasjutute kohta juba olemas. Need saksa keele õpetajad saavad seal enne võistlustööde juhendamist ka kiikama minna, et mis seal siis on. Ja muidugi ka näidet õpilastele, et jah, just lihtsus ja selline atraktiivsus ja mitmekesisus. On selle learning appsi ja ta on ikkagi juba väga palju aastaid õpetajate huviorbiidis. Samamoodi ka õpilastele väga jõukohane. Isegi mitte kõikidele uutele nendele online rakendustele ei olegi juhendeid, aga õpilased saavad suurepäraselt hakkama, sest seal on nagu selline väga arusaadav alus nagu olemas, millele toetuda. Plus taaskord see sama hea variant, et leiad mingi sobiliku, peaaegu sobiliku ja sa võidki seda kasutada, see on antud kasutamiseks ja saad seal oma muutused ära teha ja sa saad salvestada seda enda e-õppematerjalina, et nagu õpetajate on natuke lihtsamaks tehtud, mille peale võib-olla aega lihtsalt läheb, et natuke tuleb otsida, natuke peab alguses aega selleks varuma, aga siin on võimalus küll päris lihtsalt teha.
kas keegi on lasnud ka õpilastel siin luua, sest selles keskkonnas on ka võimalus teha klassid ja mina olen ka teinud õpilastele klassid ja selle pluss oli see, et siis ma sain koheselt ka tagasi sidet, kes kuidas toimetas, plus see, et siis on ka need nende loodud haritused seal olemas ja võimalus kohe panna kogu klassile siis kasutamiseks. Või kui te käsitlete mingit teemat, siis samamoodi, et panen need äpid sinna klassile valmis ja nemad siis tunni ajal peavad need ja need asjad läbi tegema. Aga selle läbi tegemise kohta minu arvates tagasi siit, et nagu ei tule, aga kui nad midagi loovad, siis küll. Ja see klasside loomine tegelikult ei ole raske, kui olla nutikas, et tuleb sisestada õpilase nimi ja siis see keskkond pakub oma süsteemiga seal need kasutajad ja salasõnad. Aga mina olen teinud seal alati sellist suht ratsionaalset lähenemist, et õpilase ees ja perekonna nimes kolm esitähte ja kui seal on mingeid nagu sarnaseid asju, siis neli ja neli tean ise ja tegelikult salasõnaks olen alati pannud kooli selle lühendi ja kas aastaarvu või midagi sellist või saksa või inglise ja kõikidel suht ühesugused see salasõna, mida nad tegelikult ei tea. Nii. Ja siin on veel üks, siin on veel mitu plussi learning appsil, kui seda nagu mõelda tööks kasutamisele, et mulle väga meeldivad need ühistöö võimalused siin ka, et see ühiskirjutamiseks ja see hääletamiseks ja siis oli siin ühiselt mõistekaardi loomine ja selline märkmiku taoline kirjutamine ja siis ka ühisseinale, et ta meenutab siis seda tabletit. Et need on nagu sellised suurepärased võimalused kas projektitöös või ka siis lausa tunni ajal või anda rühmatööd, et nad saavad iga kell nendele sobival ajal minna oma ülesannet täitma ja toimetama. Ja samamoodi on siin ka videoharjutus sees, mis on ka selline natuke huvitavam variant, et võib-olla panna sinna alguse ülesannetusse mitu küsimust ja siis õpilane vaatab selle video ära ja teab, et need küsimused on vastata. Aha, ikkagi on näha, millal laps on lahendanud. Aitäh! Ma ütlen, et mul hakkab need keskkonnad natuke segamini minema. Ja veel, et siin oli selline võimalus, et sai teha sellise nagu seeria erinevaid asju. See juures jälle juhin tähelepanu, et see on kindlasti see koht, kus võistluses võib minna paremini, kui on lähenetud ühes keskkonnas nagu maksimaalselt mitmekülgselt. Võib-olla koondada nad kokku, kui on olemas juba need loodud asjad ja leida sinna veel mingi ühendav ülesanne või ühendav harjutus. Nii. Trivenki on siis ka üsna hiljuti jõudnud silmapiirile, teadmata muidugi, kas laias maailmas on ta juba ammu kasutatud. Tavaliselt pole nii palju aega süveneda, lihtsalt näed midagi ja vaimustud ja seda üsna hiljuti tutvustas siis Ingrid Maatere veebiseminaril ja õnnestus siis kaasa mängida. Aga samasugune sarnane siis jälle valik vastustega.
ja sai panna pilte ja jällegi aega, kui palju on õpilastel või osalejatel võimalus. No võt, kui tore Piret. Piret, kas sa nagu täheldasid mingeid kogemusi ka? Mina vist otsisin veel Trementi keskkonnas taas juba teiste loodud materjali ja leidsin seal ka saksakeelsed, aga siin oli siis jah võimalus mängida ja veel kasutada neid kolme varianti siin, et ülevõrt ja 50-50 ja siis vihjet. Et ja tore. Ja taaskord võimalus seda juhendit vaadata siis kasutada ja ma arvan, et mul on siin ka näited. Aha, jah. Ei siin ka saksakeelseid ja lihtsalt emakeele viktoriinid jäid seal ka kohe nagu silma. Väga palju saksakeelseid ei olnud, et selle järgi ma nagu järeldan ilmselt ka eestikeelseid, et sellised väga kärmed innovaatilised kolleegid on jõudnud siin ka juba huvitavaid küsimustikke teha, aga just see kaasemängu moment on selles Trementi keskkonnas ka igati, ma arvan, et õppimisel ikkagi kasulik. Panen teile need näiteks ka. Siis on juba lihtsalt otsitud materjali võimalus kasutada ja ühistööna. See oligi see kaatsab ühis nagu. Aga kas mitte Trementi keskkonnas ei olnud siiski see, et on võimalus seda tehtavat viktoriini linki jagada ja reaalajas oli võimalus teha siis viktoriini ka, ta ei näinud seda teiste loodud küsimust. Jah, et see sunnib ainult siis olema natukene veelgi kavalam või nutikam, et võibolla seal määrata ära alateemad või valdkonnad, mis küsimus mingi teema juurde siis ühe või teise. See, kes kutsub, see näeb. Väga kenad kogemused, väga hea. Aga selle jah, pluss oli see, et reaalajas saavad tõesti teha koostööd. Et siis sobib ju suurepäraselt jällegi rühma tööks või paaris tööks või kodu tööks, et ei peagi selle küsimustiku peale siis nad niimoodi ise üksi aega raistuma, võid saavad teha koostööd. Plus suurepärane vahend jällegi projektides, et miks mitte. Et jällegi tore keskkond. Nii lähme edasi. Et kutsuja siis näeb ise, ja? Nii, ja nüüd on üks selline täiesti uudne keskkond. Kõukongr ja mina olen selles nüüd vaimustuses. Kohe ma üllitan kooliellu ka eestikeelse videojuhendi ja minule meeldis selles keskkonnas esialgu. Seal on taaskord jälle testitegemisvõimalus, aga minule meeldis see näide ja sellepärast ma siia selle võistlusmomendiks ka selle näite siis teile kohe chatti panen ja ma paluksin siis tagasisidet. Et seal on siis võimalus tõesti teha mõistekaarte ja teste ja neid nii nimetatud sõnakaarte, et sõna ja sõna või siis pilt ja sõna. Ja see näide just on pilt ja sõna. Sõnaga
Ja kas pole armas, et ta seal keerab seda, seda sõnakaarti. Ja siis on veel võimalus luua seeriad, milles mul ei ole õnnestunud süveneda. Aga testid olid jällegi valik vastustega ja kõukongr on siis samamoodi, et saab õpilastel lasta siis neid teha siis erinevatel nutiseadmetel. Nii. Et just see pildsõna ja sõna ja sõna, see, et seal see kaart niimoodi keerab. Nii, ma võin olla eksinud tänan. Parandan ära enne kui lasen. Jah, vähem uurin. Ja ma tahan öelda, et tähed on siin sassis, aga selle näite peal ja kuu peab seal olema, selle näite peal on kenasti õigesti, et peab olema kuu et. Nii, et selles veebi aadressis siin, mis ma teile andsin chatti, seal on see ikkagi õige, on ju nii. Vabandan. Ja O ja C ja O N Q R. Ja tundub, et tegu on taas selle tõusva tähega, et väga paljud õpilased on ühinenud juba selle keskkonnaga üle 1,7 miljonit, kuidas see õpetaja tasuta ja materjale üle 3 miljoni. Et siin võib küll ja et see pöördumise moment meeldib mulle seal väga ja selline armas keskkond tõesti, kus saab siis neid erinevaid õppematerjale luua. Ja miks mitte jälle ma rõhutan seda e-võistlust meil, et miks mitte kasutada ära siis mingi muinasjutu või muinasjutude juurde just kogu selle keskkonna need võimalused, et millelegi siis mõistekaart ja siis need äkki sõnavara harjutamiseks ja siis veel lõppu test ja vahepeal selle fooliumi seeria oli seal öeldud, et seda võib ka veel uurida ja kokku tuleb selline terviklik töö võibolla siduda e-raamatusse või midagi taolist. Oleks minu esialgne mõte. Nii ja siis viimaseks keskkonnaks, millest ma olen siin jälle vaimustuses, on siis Visualize. Taas kord lihtne, panen selle meile aadressi ja olen loomas eestikeelset videojuhendit. Loodan, et viimane katsetus õnnestus, aga mul ei õnnestunud üles laadida. Ja ikka samasugune, et ääretud lihtne valikvastustega küsimustik
siis õpilased saavad valida või minna mängima siis sellel teisel aadressil quiz.al ja saavad oma selle mängu koodi. Ja võimalus on anda seda siis mängida kas kohe reaalajas või kodutööna, siis tuleb seal märkida ära see ajavahemik, need päevad ja siis nad teevad kodutööna. Ilmselt tuleb selles tagasi side, sest sellel keskkonnal on ka õpetaja jaoks selline väga hea piltlik tulemuste ülevaade küll erinevates värvides, et missugused küsimused on halvemini seal vastatud ja mis aeglasemalt ja nii edasi. Ja selle keskkonna mängu juures on veel vahvaks see, et see keskkond ise jagab mängu sisenejad kahte võistkonda, mis siis tekitab põnevust juurde. Minul on küll läbi mängimata, aga videos seda nähes siis tõeliselt nagu haaras kaasa. Nii et kui te valmistate sellest, siis paari päeva jooksul on kooli elus ka videojuhendid olemas ja saab juba süveneda või siis alati on ju võimalus minna googeldama või YouTube'ist otsima, et seal on neid juhendeid hulgil, tuleb võibolla lihtsalt natukene vaadata, mis siis parem on. Ja lihtsalt siin annab selle õpilaste mängimise puhul veel ühe sellise lisakeskkonna, ei oskagi hääldada tähtede ühendud siis või midagi taolist. Et õpilased lähevad, kui nad sisestavad selle quiz.al, siis nad leiavad ennast sellel pikemal aadressil ja ikkagi tuleb valida siis klassi nimetus ja kood ja siis saab mängima ja tekivad need võistkonnad siis ja piltlik ülevaade õpetajale. Nii, ausalt öeldes oleks siis minu ülevaade nüüd laias laastus lõppenud ja ma paluksin siis küsimusi, kas me lähme koos veel midagi vaatama 8 minutit või on kellelgi veel mingit kogemust, aga kõik nad on sellised atraktiivsed ja suht kiiresti teostatavad, kui teil on valmis küsimused ja noh, valikvastuste jaoks on siis kõige tähtsam see õige vastus ja sinna siis lihtsalt loomikuliselt luuletate juurde. Kõug on, jah, ei ole juhendid veel, et nii naljakas, kui see ei olnud, siis videojuhendid on päris raske teha, et ma tegin ära vähemalt 7 korda ja peaaegu õnnestus, aga alati tuli midagi mingit tehnilist asja, kui olen koolis, siis sellised koolikel sinna lõppu või keegi koputab uksele ja kodus vaikselt momentki õnnestunud ka luua, aga jah, ma luban, et kahe päeva jooksul on see juhend olemas. Et see kõukongr on minu arvates ka selline päris uus. Tades ei ole ma seda kohanud. Nii, ja siin on veel minu meiliaadress, et olen alati nõus ka eraldi veel vastama. Ja siis mina küsiksin, et kas te saite või missugune keskkond jäi siis täna hinge, et kas te saite inspiratsiooni. Jah, täpselt on väga hea. Ta on väga hea. Jah, ja viimane.
selline armas keskkond. Ja need uued või need kõik need valikvastustega, kus saab siis õpilased erinevate nutiseadmetega vastavad. Nad on kõik ja igal ühel on oma selline armas lisaväärtus juures. Aga tore, kui te või keegi leidis midagi tänasest veebiseminarist endale kasutamiseks ja nii ongi, et nii palju kui vähegi suudame, siis proovime ja siis vist lõpetaksime, et soovin kõikidele kõiki head ja uute vahvate keskkondade leidmist, kuna ausalt öeldes võõrkeele õpetajatel on ju väga hea. Peab ainult mingi märksõna peale tulema, ega kui sisestada ka e-õppemäng, siis veebist tuleb ju hunnikute kaupa informatsiooni. Lihtsalt võib-olla meie esmamure on see, et oleks selline atraktiivne, lihtne ja tasuta ja kiiresti teostatav. Vaat nii. Ja aitäh teile kuulemast ja kõigile kõike head!